topic tu ase, "Sin no more," aru pap nakuribi de. Etu topic laga naam ase. Aru pap nakuribi de. Sin no more, etu la topic te ami sai jabo. Ami khan bhabna kore, Isor tu bishi morom ase, Isor tu bhal ase, Isor tu ami khan ke maaf kuribo, kiman pap kurile bi maaf kuribo. Isor tu ami khan te keneka hell te pothabo? Isor ami khan ke keneka tai pap kura nimite punishment dibo? Tai he ami khan nimite cross te 2000 sal age te ami khan la pap nimite advance pa tai mori dise to. Te ami khan kiman pap kurile eku nohoi. Eneka maximum teacher, preacher he believers khane believe kore de. It's wrong. Sobse dangor problem tu sin tu ase, pap tu ase. Ami khan nijor pra napara nimite Isor nami kini tai laga khun pra etu pap tu dhulabo karne ahise. Praise Lord. Ami khan nijor pra ketia bi naparibo. Ami khan toka poisa pra bi naparibo, ami khan jania paria pra bi naparibo. Ami khane kiman mehnat kurile bi ami pap pra free hobo nware. Khali pap pra free hua tu khun pra he hobo. Etu bi Hebrew jati khan, ami khan Gentiles, non-Hebrew khan to aru bi upai nai thakise. Kintu Isore upai kurise ki tai nijor khun giraise 2000 sal age te, aru eneka kuri kini tai he ami khan ke sapha kuribo. Be clear, manu khan etu bi confuse ase. Ki kiman bi etu Jisu ke biswas kuribo, etu khan basibo. It's okay. Etu bi biya nohoi. Kintu actually, june Isor ke posond kore, june Isor he tai khan ke lobo, etu khan he Isor ke biswas kuribo. Praise Lord. Jesus tu sob nimite mori gya nohoi de. Jesus only for his people. His people tu kun ase kole, jonom noha age pra Isore ami khan ke predestined kore. Etu pauna tu moi laga bacha hobo, Ngoyum tu moi laga bacha hobo, Yangsen tu moi laga bacha hobo, Moklong tu moi laga bacha hobo, koi ami khan jonom noha age pra tai he jane. Aru etu khan nimite he tai tu khun tu girabole ase. Praise Lord. Aru jetia apuni moi pra pap pra free hoi jabo, Jisu khun laga khun pra free hoi jabo, ami khan tu notun hoi jabo. Etu ke koi born again buli koi. Jetia loike apuni aru moi laga ga pra sapha nohobo pap tu, ami Isor ke keneka believe kuribo? Yate pap ase, yate bi pap ase, sob te pap hi pap ase, to apuni keneka Isor ke believe kuribo? Isor ke believe kuribo para tu apuni aru moi laga pap tu sapha hua nai. Praise Lord. Soku pra pap keneka ase, ki dikhibo apuni? Kan te pap ase, apuni keneka hunibo? Mon te pap bhorta ase, apuni keneka believe kuribo? Nohobo to. Isore jetia apuni moi ke free kuribo pap pra, tetia he believe kuribo paribo. Jun already salvation paise, tai khan he believe kuribo paribo. Nohole nohoi, manu khan koi believe kuribi, believe kuribi. Believe tu nijor pra kora jai hole kiman bhal ase, nohobo to. Isore apuni aru moi ke choose kuribo lagibo. Zeliangrong your mind buli kole, tetia apuni believe kuribo. Nohole nohoi, believe kora bostu tu ami khan tai pra initiate kora jat nohoi. Isore initiate kuribo lage. Isore ami khan la pap tu khyama kuri dise kole, tetia he ami khane Jisu ke believe kuribo. Aru etu ke koi born again buli. Praise Lord. Dubara janam nohole nohobo. Dubara janam matlab ami khan pap pra chutkara pa ke born again koi. Aru jun born again hoise, jun salvation paise, pap pra chutkara paise, tai khane Isor ke believe kuribo. Praise Lord. Nohole easy nohoi. Ami khan nijor pra pap pra chutkara pabo koa tu mistake ase. Praise Lord. Okay, Jesus to ami khan nimite 2000 sal age te mori dise, khun giraise. Aru aji ami khan Jisu ke believe kuribo parise because ami khan tu tai laga manu pa nimite, ami khan ke tai he khun pra sapha kore nimite itu nisna tu hoise. Kintu Isor etia ami khan ke koi ase, aru pap te ghuri na jabi koi ase. Don't go back. Aru nachubi de. Pap ji ase, etu pap nachubi de aru. Letra to nachubi, koise to. Kot koise, apuni nimite moi mori dise, apuni pap kurile bi kuribi, pap khale bi khabi, pap kole bi kobi, buli kot koi dise apuni, kot? Enika nohoi to. Jisu he apuni moi ke bochabo nimite khun giraise, tai nijor balidan kuri dise, nijor life dise. Ami khan ke tai la precious blood pra bochaise to. Aru ami keneka etu letra te ghuri jabo again and again? Kot te Bible te koise ki apuni Jisu ke believe kurile hoi jaise, kiman pap kurile bi maaf pabo buli kune koise? Kot te koise? Itu nisna teaching preaching to kele koi ase ba manu khan? We don't know. Old Testament time te bi, New Testament time te bi, etia bi pap pra ami khan dur thakibo lage. Kintu pap pra dur thakibole ami khan nijor pra naparibo. Ami khan Isor laga naam tu jaruri ase. Isor laga bachan tu jaruri ase. Isor laga pavitra atma jaruri ase. Tenehole ami khan Isor laga ichha te jabo pare. Etu karne ami khanok Isore Holy Bible dise. Etu karne Isor Malik Jehovah ami khanok pavitra atma dise to. Ami khan mili kini prarthana kurise kole, Isor laga kotha hunise kole, pavitra atma ami khan receive kurise kole, ami khan almost safa te jabo. Nohole tu believe tu kuribo pare apuni, hole bi pap te tu apuni jaboi. Itu kunubai koa nisna, "Eku nohoi, Isor ke biswas kuribi, kiman pap kurile bi eku nohoi." Itu nisna tu false teaching ase, misa teaching ase. ABC najani kini itu nisna kotha koi ase. Nohoi de, praise Lord. Hallelujah. Aji moi kobole mon tu ase, no, sin no more. Aru pap nakuribi. Itu laga topic te koi jabo. Sobse age te ami khan sabole mon ase Saint John chapter 5, verse 14. Ami khan 5 pra sai kini jabo. Now, Saint John chapter 5, verse 5 pra 14 puri dibo. Now a certain man was there who had infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. Jews therefore said to him who was cured, "It is the Sabbath, it is not lawful for you to carry your bed." He answered them, "He who made me well said to me, 'Take up your bed and walk.'" Then they asked him, "Who is the man who said to you, 'Take up your bed and walk'?" But the one who was healed did not know who it was, for Jesus had withdrawn, and multitude being in that place. After Jesus found him in the temple and said to him, "See, you have been made well, sin no more, lest a worse thing come upon you." Praise the Lord. Hallelujah. Yate Jesus Christ ekta manu ke log paise. Etu manu tu paralyzed thakise. Aru etu bishi lamba din pra tai paralyzed thakise. 38 years buli yate mention kurise. 38 years etu ekjon manu tu bimar hoi thakise koise. Aru Jisu he jane tai iman lamba din bimar hoise. Tetya tai jaise, jai kene tai ke hunise, hudise ki apuni bhal hobole mon ase? Eneka etu paralyzed manu ke, bimar manu ke hudise. Tetia koise, "Sir, bhal hobole to mon ase, hole bi jetia pani to eneka angel ahi kene pani ke hilai diye, hilai dia tente juntu first jump maribo, etu manu tu heal hoy, bhal hoy," buli tai khan la belief teneka ase. To iman manu gherao korise, iman manu etu bimar manu khan joma hoi ase, tate miracles hoi hobola to. Miracles nohole manu eneka joma nohoi. Praise Lord. Tete yate koise ki heaven pra angel to ahi kene pani tu hilai dibo. Hilai dile jete first jun pani te kadam rakhibo, etu manu tu heal hoi jai koi. To Jesus hudise, "Ki apuni bhal hobole mon ase?" buli hudise. "Bhal hobole to mon ase sir, hole bi ami ke uthai dia manu nai. Moi jetia jabo buli koa tente kunuba manu age jai thake," buli koise. Praise Lord. Hallelujah. Tetia Jesus e koise, "Chalo, apni la bisna to uthai kene choli," eneka order kuri dise. Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." Koise, "Uthibi, apni la bisna to uthai de, etu berabi," buli eneka koi dise. Aru immediately manu tu bhal hoi jaise, tai la bisna to uthaise, aru chola shuru kurise, aru etu din tu Sabbath thakise koise. Praise Lord. Hallelujah. Jesus e hudise, "Apni bhal hobole mon ase neki?" Bole, "Yes, moi bhal hobole to mon ase to, sir," buli koise. "Tenehole apni uthibi, aru apni laga bistar tu, apni laga tu sangton tu uthabi, berabi." Koa loge loge tai bhal hoi jaise, cholise, aru eneka beraise koise. Prabhu, etu manu tu, aru etu din tu Sabbath thakise koise. Praise Lord. Hallelujah. Aru Moses laga law te, aru etu Hebrew khan laga niyam hisab te ase koile tu Sunday din te kam nakuribo lage. Mane Sabbath day te kam nakuribo lage. Matlab healing changai bi nakuribo lage. Tai khan laga belief hisab te eneka ase. To Jesus Christ e jiman bi maximum etu healing changai kurise, Sunday din te, Sabbath din te bisi kurise. Etu karne Jesus ke etu Moses, I mean etu Pharisee khan pra bisi oppose kurise. Etu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ase to, apuni Sunday te he kele, etu mane Sabbath day te he mane kele healing kuribo lage? Apuni tu Isor phale pra nohoi bole, tai khane Jisu ke oppose kura bi Sabbath day te bisi healing kura nimite ase de. Praise Lord. Hallelujah. Jesus to hole bi ghurai koise tai ke, tai khan ke ki Sunday, etu Sabbath din te apni laga guru tu ditch te mati etu chanda te judi phosise kole, etu aji tu Sabbath day ase, sai thakibo neki apuni? Tai ke no uthabo bole koise. Praise Lord. Hallelujah. Sabbath din te bhal kam kura tu ki beya ase? Manu bimar hoi ase, etu prarthana kura tu ki beya ase? Manu dukh pai ase, tai logote ami apuni sohai kura tu ki beya ase? Bole Jesus e ghurai tu koise tai. To etu manu tu bhal hoi jaise, aru Jews khan pra tai ke complain kurise, "Aji tu Sabbath day ase, Sabbath day te apuni kele beraise, apuni kele bistar to uthai kena apuni ja ase?" bole koi dise. "Hoi, ami ke tu june moi ke bhal kurise, etu manu pra koise to, uthibi, bisna to lobi, aru berabi koise na," bole koi dise to, "Kun ase etu, kun ase?" eneka. Tete tai koise, "Moi najane kun ase na," eneka. Kintu 14 te clearly koise, "Afterward, Jesus found him in the temple and said to him, 'See, you have been made well, sin no more, lest worse thing come upon you,'" koise. Tete olop piche te log paise tai, koise, "Sabi, etia to apuni to bhal hoi jaise de. Etia to apuni bhal hoi jaise. Aru pap nakuribi," koise. Praise Lord. Hallelujah. "Aru pap nakuribi," Jesus Christ e koise. "Sin no more," bole koise. "Nohole apuni opor te etu pra bi dangor aru problem, bimar ahi jabo pare." Yate Jesus Christ nijor mukh pra, nijor kotha pra koi kene jaise, "Aru pap nakuribi," koi kene. Te kote Bible verse te koise ki apuni kiman pap kurile bi eku nohoi, Jesus ke sai thakile hoi jabo buli? Ki eneka kele kotha koi ase tumi? Stay away from sin. Etu tu asol Isor la message ase de. Pap pra dur thakibi, etu asol Isor la message ase. Ami Christian ase koi kena ami manu ke poison kuri thakibo. Ami Christian ase koi kena manu ke mari thakibo, morai thakibo. Ami Christian ase koi kena manu ke curse kuribo. Etu ki Christian ase etu? Kot te Bible te koise apni manu ke curse kuribi buli? Kot te koise manu ke morabi buli Christian hoi kena? Kot te koise apni etu poison kuribi manu khan la mathe te? Koa nai. Kot te Bible te etu nisna koa nai. Kintu manu khan tu Isor laga morom tu dangor ase. Ami kiman pap kurile bi Isor moi ke maaf kuribo. Ki kore? Maaf nohoi, Isor tu apuni ke rukhi ase. Etu manu tu ketia pap tu charibo koi kene. Apuni pap kuri ase hole bi apuni ke dukh dia nai. Etia bi tai rukhi ase. Apuni ghuri ahibo neki moi logote? Kintu eneka he apuni pap kuri, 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 kuri apuni last te buri bura hoi kene mori jaise kole. Apuni bhabise neki Jesus e moi ke maaf etu khema kuribo? No? Ketia bi nohobo. Apuni nijor pap para nijor mori jabo ase to. Praise Lord. Hallelujah. Etu dunia te thaka time te ami khan totally pap para free hobole koshish kuribo lage. By the power of Holy Spirit, by the blood of Lord Jesus Christ, by the word of God, ami khan tu pap para complete chutkara jabole koshish kuribo lage. Praise Lord. Hallelujah. Isor la vachan te dusra Bible verse te koise, khun mongso aru atma tu fighting kore koi. Khun mongso te pap kuribi, eku nohoi, tai bi kurise, tai bi kurise, tai bi kurise. Eku nohoi na, khun mongso te bohi ase buli khun mongso para eneka koi ase. Spirit e koi ase, nakuribi, nakuribi, nakuribi. Khun mongso aru spirit tu fighting kuri ase koi. Etia Isor la kotha te koise ki etu khun mongso ke spirit para jitibo lage. Spirit e rule kuribo lage koise. Praise Lord. Hallelujah. Etia ami khan Christian hoi jai ase, Isor ke jani loise, ami khan pap para free hoisele, hoise, hole bi etia bi pap kuribole tendency ase. Karon kile etia bi ami khan to etu pap body te thakia nimite. Praise Lord. Hallelujah. Ami khan etia bi pap body te thakia nimite, etia bi ami khan pap tu kuribole mon hoi thake. Etu pap tu mon hoi, kuribole mon hoi thaka tu nakuribole ami khan Bible poribo lage, fasting kuribo lage, prarthana kuribo lage, Pavitra Atma laga sahara lobo lage. Isore etia ami khan ke provisions rakhi kini jaise. Ami khan pap laga hator para ami free hobo pare. Pap para ami, pap ke jiti kina ami thakibo pare, berabo pare. Jesus e jeneka ami khan ke pap para chutkara kuri rakhi dise, etu nisna ami khan thakibo pare. Isor laga kotha laga sahara loi kine, Isor laga blood laga sahara loi kine, Jisu Kristo laga naam te aru Holy Spirit laga sahara te ami khan forever holy thakibo pare, Isor laga ichha te jai thakibo pare. Praise Lord. Hallelujah. Christian kura tu easy nohoi to. Holy Spirit, I mean, water baptism loi loise, etu para apuni aru moi free hua nai to. Ami church member hoi jaise, so and so, senior, junior, etu government sakuri nohoi na, etu senior age, etu sakuri pabo, eneka nohoi. Church te apuni laga naam thaka nimite, apuni laga hator te etu water baptism certificate thaka nimite apuni heaven te jabo, eneka nohoi de. Etu tu commitment dia laga ase. Ami khan Christian hoi ja, church te ami khan ahi thaka tu salvation naharabo nimite ahi ase de. Kintu ami khan tu salvation harai ase. Okole naam thaki ase church la register te, ami khan la kam sam tu Isore bhal napa kam kuri ase to. Praise Lord. Hallelujah. Etu nimite ami khan laga concept tu change kuribo lage. Isore exactly moi ke ki koi ase etu bujibo lage de. Isor koa tu nabuji kine apuni aru moi laga pastor ki koise etu hisab te jale nohobo de. Ajikali manu khan to Isor la servant ase koi kine side, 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 side koa tu bishi ase. Ekta America laga evangelist ase. Smiling preacher buli nickname dise tai laga te. Naam tu moi pahori gaise. Tai he koise, ekta etu online teaching te koise. Tai la television dwara koise. Bhal kam kurile to heaven te jabo pare. Mane Jisu ke believe nokurile bi hoi jabo. Jisu laga naam nohole bi hobo. Jisu laga blood pra pap safa nokurile bi hoi jabo. Bible laga sahara nolole bi hoi jabo. Bhal kam kurile apuni heaven te jabo pare. Eneka koise, oh, etu manu tu. Kele eneka jabo koise? Tai, etu Hindu khan bhal bhal ase to. Hindu khan heaven te jabo to, eneka koise, oh. To ki kobo tai? Etu Christian ase kobo, etu Krishna. Eneka iman online preacher he, khub atham atham koi thaka manu etu nisna kotha koise. Aru tai laga believers khan tu lakh te hobo. Te tai laga karon lakh manu tu giri bole ase to etia. Praise Lord. Hallelujah. Ami khan bhabna kore television chaise te ekdom bhal khan hobo bole. Etu nisna teaching preaching kora manu bishi thakise. Nijor bhal pra heaven te jabo. Kot nijor bhal pra ami khan heaven te jabo pare? Jodi nijor bhal pra heaven te jabo pare ase koile Jesus Christ dunia te ami khan nimite mori bole dorkar nai to. Ami khan nimite etu mar kha tu dorkar nai ase to. Ki kotha koise etu nisna kotha? Apuni moi kot bhal kam kuribo paribo Jisu nohole? To believer khan to, followers khan to ki kobo na? Jodi eneka mane world class preacher, teacher khane etu nisna teaching, preaching dise koile, manu tu misguide hoi jabo. Yate Bible te Jisu la kotha tu clear koise. Apuni ke tu bhal kuri dise etia, apuni ke maaf kuri dise etia, kintu aru pap nakuribi de. Praise Lord. Yate etu Jesus Christ aru etu bimar manu laga kotha tu hosa literally hoise. Hosa ke hoise, etu record korise. Kintu matlab tu yate tai laga paralyze pra bhal kuri dia laga kotha koise. Paralyze pra bhal kuri dia laga kotha koise aru eneka he asile. Kintu etu spiritual matlab alag ase yate. Praise Lord. Apuni ke healing kuri dise, apuni ke bhal kuri dise aru pap nakuribi koise. To Jesus Christ tu ki apuni laga bimar hajar ke healing kuribole he ahise neki? Apuni laga AIDS bimar, apuni laga sugar bimar, apuni laga TB cancer bimar, etu ke he bhal kuribole Jesus Christ ahise neki? Manu khan bhabna kore, manu khan la concept etu aru lagi jaise. Jesus Christ he bimar hajar he healing kuribo. Bimar hajar healing kure etu ki ase? Etu dangor kotha nohoi. Bimar hajar healing kuri dibole to Jesus Christ nanibole dorkar nai heaven te, heaven pra dunia te. To age te Jisu naha age te bi miracles to hoise na. Bahut bar hoise, Elijah, Elisha, Moses, Judges khan laga time te bi hoise. Miracles to anytime. Age te bi hoisile. Jesus Christ ahibole dorkar nai. Khali etu dunia laga bimar hajar ke healing changai kuribo karne ase. Healing changai te Isore kurise morom pra, taki taike believe kuribo nimite. Taike biswas kuribo nimite etu tu kurise. Kintu actual matlab etu asile ki apuni aru moi laga atma ke chutkara kuribole, healing changai dibole. Praise Lord. Hallelujah. Apuni aru moi laga atma ke tai healing kuribole ahise to. Ami khan letra te ghuri jai ase, karon kila ami atma te bimar hoise to, atma te morise to. Atma te moria nimite ami khan backslide hoise. Atma te moria nimite aru ami khan pap te ghuri jaise. To Isor laga asol main maksad tu ase ki apuni aru moi laga atma ke bachabole. Praise Lord. Hallelujah. To yate bimar manu la kotha koise ki actually ami khan church ke koi ase, apuni ke ek bar moi born again kuraise, ek bar apuni pap ke moi chutkara kurise, apuni ke moi letra ke apuni ke moi free kurise. To eneka safa te thakibi na, aru kele ghuri jaise? Ghuri na jabi de, aru backslide nohobi de. Khun mongso te biya hobo to no problem. Atma te nosto hole to ketia bi repairing kura jai nohoi de. Praise Lord. Ami khun mongso te aji bimar hole bi, aji ami dawai pra bhal nohoi jai hole bi, it's okay. Apuni aru atma tu he basile hoise to. Etia doctor koi thake, "Pastor, apuni tu cure hua jat nohoi, apuni maintain kuribo lagibo." First first te bhoi lage, moi tu Moribole ase na, sugar bimar pai ase. Last te Isor koise, moi logote ki? Sob manu to mori ase, every day, meaning every second te mori ase. Apuni etu dunia nachare age te Isor ke janibi na. Pap nokoribi na, pap confess koribi na. Eneka niki Isor he mon te kotha koise. Praise Lord. Hallelujah. Aru etu pra ami koi, hosa ke kiman manu bacha bacha mori ase, kiman jawan jawan mori ase. Aji moi to 47, 48 hobole jai ase ki? Eneka kori kena ami kiba korise de. Praise Lord. Hallelujah. Sin no more. Etu ase topic tu ki aru pap nakuribi. Aru ekta sai jabo, Saint John chapter 8 verse 11. She said, "No one, Lord." And Jesus said to her, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." Praise Lord. Hallelujah. Yate ekjon maiki manu ke anise, maiki manu toh pap korise, aru tai khan laga niyam hisab te hoile toh etu nisina pap kuria khan ke pathor pra society jama hoi kene tai ke mari mari kene morabo lage eneka. Etu maiki manu toh pap kuri thaka toh tai khan thorise aru tai khan anise Jesus logote. Jesus ke koise, Moses laga law hisab te etu nisina pap kuria khan logote pathor pra mari mari morai dibo lage. To apuni ki koi? Bole eneka anise. Yate bhal pra record korise. Jesus to bohi kene mati te eneka kiba kiba tai laga anguli pra likhi thakise koise. Aro eneka likha time te tai uthise, koise, "Thik ase, apni khan la kanun te eneka jodi likhise koile to maribo. Kintu apni khan pra kune bi pap nokuria manu thakise koile, etu pra first pathor maribi," koise. Praise Lord. Apni khan maribi maiki ke, thik ase, apni laga law te, Moses laga law te koise. Kintu tai ke first pathor pela manu tu pap nathaka wala hobo lage. Eneka koise, to sobe bhabna korise, moi bi pap korise, moi bi pap korise, moi bi galti korise, moi bi nopuncha manu. Eneka nijor conscience te ahi jaise. Aru sobse age te sobse dangor bura wala tu hai, tai first pathor giraise, tai jai jaise. Eneka kuri ekta, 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 ekta kuri sob jai jaise. Last te khali maiki tu bachise. Jesus sudise, "Kot ase? Apni ke condemn kuria manu khan kot jaise?" "Nai, Lord, nai ase," buli koise. "Kun bi nai. Apni ke condemn kura manu nai na?" "Nai, Prabhu." Etu Jesus koise, "Moi bi apni ke condemn nokoribo. Kintu pap nakuribi de," koise. Praise Lord. Hallelujah. Apni ke maaf dise, tai khan tu jaise, moi bi apni ke condemn nokoribo, moi bi apni ke mane biya buli nokobo, maaf kuri dise Isore. Kintu aru pap nakuribi koise. Praise Lord. Hallelujah. Aru pap nakuribi koise. Literally, khunmong sote bimar hole bi ghuri ahibo pare, ba more accident log pabo pare, khunmong sote bi, kintu main kotha tu Bible te ji bi kotha koise, atma ke bachabo laga kotha koise de, soul. Soul laga kotha koise, soul tu naharabo lage, soul bimar nahobo lage, soul tu backslide nahobo lage. Soul tu bachai rakhibi. Etu kotha tu koise. Yate bi kila ni koise, apuni aru pap nakuribi. Sin no more. Praise Lord. Hallelujah. Bible e apuni moi ke kitia bi koa nai ho, pap kuribi buli. Jodi mistake pra galti hoise, khunmong sob pra overcome kuri kene jodi apuni mistake kurile bi immediately apuni repent hobo lage. Ene etu tu galti kora tu choto moto hobo pare. Galti tu eneka galti tu nokoribo. Pap te duita kisim ase koise. Ekta tu bhal choto choto pap ase. Khong uthi jai ase, kaba kibi ba eneka hoi jai ase ki, kotha para repent hoise ekta ase. Kintu manu laga ghor chur kuri ana, aru ki ki ekta nohoa pap kuri kene etu tu ghurai maaf pabole tan ase. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne Bible te apuni moi ke Isor tu dayalu God, Isor tu forgiving God, Isor tu loving God ase koi kene pap kuribi, eku nohoi buli koa nai. Pap kurile moribo koise de. Praise Lord. Hallelujah. Pap nakuribi koise. Matthew chapter 12 verse 37. Matthew chapter 12 verse 37. 36, 37 duita puri dibo. But I say to you that for every idle word man may speak, they will give account of it in the day of judgment. For by your own words you will be justified, and by your words you will be condemned. Praise Lord. Hallelujah. Yate Isor la kotha te koise, aji moi apni ke koi ase, apni laga mukh pra nohoa nohoa kotha olai na, apni kobo pare, itu te bi apni ke kele itu nisna kotha koise. Mitha mitha ke cheng ke tum bi kup sa mi sa tum ke asile goboro. Nyang yang ku to ba last day me china ke chota ma jao. Ki hisab te itu koise ni? Isore hudibo, apni account dibo lagibo. Kele koise koa tu. Aru 37 te koise, "For your words you will be justified." Apni la mukh pra ki koise, itu prai apni ke justified kuribo. Justified matlab apni ke bochabo. Aru apni laga word pra apni ke morabo koise. Shortcut kotha pra koise. Apni la mukh pra apni ke bochabo, apni la mukh pra apni ke morai dibo koise de. Praise Lord. Hallelujah. Etu ami khan la mukh tu control kuribo. Etu powerful ase. Manu ke blessing kotha koise koile manu blessing pai jabo. Khali blessing he effect hobo, aru ami biya kotha ko effect nohobo, eneka nohoi. Jodi apni la mukh pra blessing kuri dise koile manu healing changai ase, manu ashirwad pai ase koile, etu manu pra apni biya kotha koise, manu moria bi log pabo. Rizuk lobo na, moribo pare, moribo pare, moribo pare, tu mukh pra koise koile. Apni bhal hoi jabi Jisu Kristo naam te buli koa time te bhal hoi jaise na. Itu nisna moribi koile bi moribo pare to. To apni mukh tu bhal te cholai ase na biya te cholai ase? Itu Isor ami khan ke koi ase de. Apni nijor kam sam pra, nijor mukh pra, nijor kotha pra apni condemnation pabo. Nijor mukh pra apni shabashi pabo koise. Praise Lord. Aji ami khan la mukh pra jiman bi jaise na, ami khan bhabna ase koise ulai jaise, nohoi. Itu ekta jaga te store hoise de. Itu scientist khan pra itu proof kuri ase de. Itu kotha tu jinda ase koise, itu kot ba joma hoi ase de. Itu najane, scientist khan janibo. To Isor la kotha te age koise. Apni la kotha pra apni ke condemn kuribo. Itu ekta jaga te. Jita judgment day pabo, titya God he apni ke, Isor apni ke condemn nokuribo. Satan bi thakibo pare, hole bi Satan e koa kotha itu dam, Satan nijor bi to judgment age te khara hobo ase. Titya apni Isor moi kora na ki ki kore, ki mo misa nokobi, itu ase apni kotha bi. Ami laga kotha pra moi ke atham atham condemn kuribo. Itu bi koise, tumi eneka bi koise, tumi eneka bi koise, tumi itu, itu. Nijor ke condemn kuribo. Praise Lord. Hallelujah. Bata bata chichak nijor ke gali nidiye niki? Kiba mistake korise, kiba noponcha kam korise kole, nijor ke ami khan na gali diye to. Itu to just namuna ase. Jetia apuni aru moi jabo na, Isor la age te, jetia to pura atham atham kiba kuribo koise de. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise Lord. Nijor mukh pra, nijor kotha pra, nijor kam sam pra ami khan nijor ke nosto kuribole ase. Isore to ami khan ke kot hell te jabi kobo. Isor to kot ami khan ke moribi kobo. Kintu ami khan nijor ke nijor mora ase, nijor ke nijor kati ase, nijor nijor ke kiba kuri ase. Aji laga message to itu he asile, moi laga kosis to mane pap aru nakuribi. Eneka Isore koise, "Sin no more." Pap aru nakuribi. Itu topic ami khan koise, itu tahole bi ami khan hunise, koise, itu khan dimag press kuri kene. Praise the Lord.